Oke, selamat pagi pemirsa. Ini pagi-pagi burung tengkek sudah mulai nyangkut ya ke jaring. Jadi udah pagi banget. Tadi ada 2, 3 sama burung gereja. Inilah burung tengkek ya, yang makannya menyaut ya, menyamber di ikan di empang-empang. Tadi pagi banget udah nyangkut. Buset, ini burungnya galak pemirsa karena patoknya panjang. Tuh, patoknya panjang patoknya. Ini biar aku lepas ke tempatnya, ke habitatnya supaya bisa hidup layak. Karena ini burung sangat susah dirawat ya. Makanya harus ikan-ikanan. Oke pemirsa, kita terbangkannya. Wah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Jangan lupa like dan subscribe pemirsa. Ya.